yietc zungv jiez sin daaih mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Tin-Hungh oc, bun mbuo duqv bieqc siang-hnyangx daaih longx haic, jorm hnyouv bun mbuo bieqc siang-hnyangx. Laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv beu jienv mbuo. Naaiv norm jiu-baang, da'yietv mienh jiu-baang oc, laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo mangc mbuo nyei houx-dauh, mbuo bieqc siang-hnyangx daaih. Liuz mbuo nyei houx-dauh gorngv fioux jiu-baang oc, Cleansing the Temple of God. Sou yiem Yo^han Sou da'2 zaang 13 yiemc lorz 17 yiemc. Ninh mbuox mbuo gorngv, wuov zanc aav lamh aanx taux Siev Maengc Zipv, Yesu ziouc mingh Ye^lu^saa^lem Zingh. Yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv ninh buatc mienh maaic ngongh, maaic yungh, maaic baeqc goqv, yaac maaih mienh zueiz jienv tiuv nyaanh. Yesu ziouc longc hlang gitv diuh hlang-bin daaih zunh yietc zungv liemh ngongh, liemh yungh caux zaangc Tin-Hungh nyei biauv yaac bungx king tiuv nyaanh nyei dieh, dongh doz guangc nzengc ninh mbuo nyei nyaanh. Ninh yaac mbuox maaic baeqc goqv wuov deix mienh, Bienh meih mbuo nyei norqc cuotv mingh maah! Maiv dungx longc yie nyei Die nyei biauv zoux heix. Sai-gorx mbuo ziouc jangx zuqc Ging-Sou fiev jienv gorngv, O Tin-Hungh aah! Yie weic meih nyei biauv jorm hnyouv hnangv douz zieqc jienv nor. Ih hnoi mbuo mangc taux nyei houx-dauh gorngv fioux jiu-baang, Cleansing the Temple of God oc. Bieqc naaiv siang-hnyangx daaih mbuo zuqc fioux mbuo jiu-baang. Hnangv zanc naaiv mbuo mangc taux mv zeiz yie gix se yiemc Ging-Sou naaiv, mbuo buatc Yesu ninh mv oix haaix diuc jauv yiem ninh nyei jiu-baang oc, yiem ninh nyei dorngx nyei oc, fu-sux Tin-Hungh nyei dorngx nyei. Mbuo yaac fih hnangv nyei hnyangx mbuo zaah mangc taux, mangc taux mbuo nyei jiu-baang, dongh haaix norm dorngx zoux daaih mv puix Tin-Hungh, mv horpc zuqc yiem jiu-baang nyei oc, mbuo zuqc zorqv nqoi mingh oc. Mbuo zungv zuqc bun taux mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu haih maaih qiex jiez oc, haih maaih mv oix yiem ninh hnyouv cuotv daaih yiem mbuo jiu-baang. Mbuo mangc taux naaiv nor Siev Maengc Zipv naaiv, ninh mbuo yietc hnyangx yietc hnyangx ninh mbuo zoux fai ninh mbuo maaih nzunc naaiv, ninh mbuo jangx taux mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc, dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung wuov, ninh mbuo ziangx taux naaiv, liuz ninh mbuo mingh taux naaiv naaiv oc, mingh taux naaiv naaiv, mingh Ye^lu^saa^lem Zingh naaiv, ninh mbuo dorh jienv saeng-kuv mingh oc, dorh jienv ngongh mingh fai ni, dorh jienv yungh mingh fai ni, dorh jienv baeqc goqv fai ni oc, dorh mingh siec bun Tin-Hungh weic ninh mbuo nyei suiz, yiem naaiv baamh gen nyei suiz oc. Mv baac mbuo Ziouv Yesu oc, Ziouv Yesu, ninh mingh taux naaiv oc, mingh taux naaiv norm jiu-baang fai mingh taux norm, oix zanc mbuo gorngv jiu-baang oc, mingh taux naaiv temple naaiv, ninh buatc mienh camv gorx yiem jienv wuov, horpc zuqc ceng mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nyei dorngx, horpc zuqc bun mienh ninh mbuo baamh gen maaih ninh mbuo nyei sin, maaih ninh mbuo nyei zuiz, ninh mbuo zoux dorngc fai ni, ninh mbuo zoux suppose zoux dorngc fai ni, bun ninh mbuo nyei zoux bun ninh mbuo nyei hnyouv oc maiv qaqv fai ni, ninh mbuo haiz maaih zuiz camv fai ni, mv baac ninh mbuo jangx nyei Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv taux ninh mbuo, ninh mbuo tov Tin-Hungh guangc zuiz bun ninh mbuo. Ninh mbuo mingh taux naaiv, ninh mbuo dorh jienv oc, dorh jienv yungh mingh, dorh jienv ngongh mingh oc, siec bun Tin-Hungh. Ih zanc naaiv Ziouv Yesu mingh taux ninh buatc mv deix camv gorx oc, mv baac ninh buatc naaiv mv zeiz gorngv hnangv nor nor oc, bun ninh nyei mienh, Tin-Hungh nyei mienh, mingh dorh jienv saeng-kuv m'nziex weic ninh mbuo zuiz mv zeiz. Ninh buatc gauh camv jiex, ninh buatc mienh buangv nzengc naaiv gu'nyuoz naaiv jiu-baang ninh mbuo nyei dorngx naaiv, ninh mbuo temple naaiv, buatc mienh maaic ga'naaiv, dorh jienv saeng-kuv mingh maaic, dorh jienv ngongh mingh maaic, dorh jienv yungz mingh maaic, dorh jienv baeqc goqv mingh maaic, fai norqc goqv mingh maaic oc, dorh jienv aqv fai dorh jienv ga'naaiv mingh maaic. Dorh mingh maaic yaac maaih mienh nyei wuov tiuv nyaanh oc, tengx ninh tiuv nyaanh. Weic zuqc ninh mbuo tiuv nyaanh naaiv maaih camv, maaih mienh oc, maaih mienh yiem ga'naaiv deic-bung daaih, maaih deix duqv ganh fingx mienh daaih oc, yiem ga'naaiv dorngx daaih go nyei. Daaih taux naaiv naaiv ninh zoux gorngv ninh mbuo zoux benx za'eix dorngx mi'aqv, mv zeiz zoux benx Tin-Hungh ceng Tin-Hungh nyei dorngx oc. Tin-Hungh oc, liuz naaiv jienv taux naaiv Siev Maengc Zipv nyei ziangh hoc naaiv gengh maaih ziex bung ziex louc mienh gengh daaih camv gapv zunv nyei naaiv. Ka'naaiv naaiv hnangv deix ba'hnoi mbuo zoux Christmas nor, mbuo nyei Christmas, mbuo jiex Christmas zipv naaic, mbuo maaih ziex bung ziex norm laangz mienh daaih, ga'norm laangz mienh daaih, ga'norm jiu-baang mienh daaih, mienh camv gorx gapv zunv yietc norm dorngx, yietc hnyangx yietc hnyangx dorngx mbuo jiex mbuo Christmas nor. Loz-hnoi ziangh hoc naaiv ninh mbuo zoux nyei, jiex naaiv Siev Maengc Zipv naaiv, ka'naaiv hnangv deix mbuo Christmas nor, mv baac ga'nyungc fai maaiz ga'nyungc deix mv baac se maaih mienh camv nyei gapv zunv daaih oc. Liuz dongh ninh mbuo goux jiu-baang mv deix fai ninh mbuo zoux jiu-baang bieiv mv deix oc, fai ninh mbuo zoux bieiv mv deix naaiv, ninh mbuo mv sonx jai oc, ninh mbuo baengx nyei dieh ndaauv tengx ninh mbuo tiuv nyaanh nzuic nyaanh nyei jauv, maaiz ga'naaiv nyei jauv, ninh mbuo mv joux oc, ninh mbuo mv joux taux. Mv gunv taux jiu-baang naaiv, ninh mbuo nyei dorngx, ceng Tin-Hungh nyei dorngx naaiv, bun mienh longc daaih zoux za'eix dorngx, ninh mbuo mv paan taux ninh hnyouv fai ninh mbuo mv joux taux ninh hnyouv oc. Weic zuqc nyungc, weic zuqc ninh mbuo ganh nduov ninh mbuo ganh, ninh mbuo nyei ei ninh mbuo ganh nyei hnyouv, ei ninh mbuo baamh gen nyei hnyouv gorngv, mbuo se binc mienh nor oc. Naaiv leiz-baaix dorngh naaiv se binc mienh. Mienh daaih taux daaih mangc gaax mbuo hnamv mangc gaax mienh daaih go, ninh mbuo hnangv dorh duqv saeng-kuv daaih. Mbuo se benx ziangx saeng-kuv, mbuo mienh mangc saeng-kuv aqv. Maaiz saeng-kuv daaih ninh mbuo mv zuqc oc, mv zuqc dorh daaih, mv zuqc kouv. Mbuo yaac dorh bun nyaanh se bieqc mienh tiuv nyaanh oc. Tiuv nyaanh naaic dorngc hnyouv, ninh mbuo gorngv tiuv nyaanh naaic weic zuqc norm dorngx mingh tiuv nyaanh naaic ninh mbuo hapv oc, hapv ndorqc-ndie fai hapv buoz-sen nyanc maiv fai oc, ninh mbuo zuqc nyanc deix oc. Maaih deix tiuv nyaanh ninh mbuo daaih nyanc deix nyaanh meih nyei wuov, ninh mbuo zoux saeng-eix dorh mingh zoux saeng-eix jauv mingh tiuv nyaanh mv deix oc. Liuz ninh gorngv mbuo duqv hnangv, mbuo daaih duqv nyei. Mienh daaih maaiz ga'naaiv bieqc mbuo jiu-baang, maaiz ga'naaiv, mbuo daaih duqv nyaanh bieqc mbuo jiu-baang. Mienh daaih maaiz zoux saeng-eix tiuv nyaanh, mbuo daaih duqv nyaanh oc. Liuz ga'sic mienh zoux saeng-eix deix naaic ninh mbuo zuqc maaih buonc daaih zuqc bun taux mbuo jiu-baang oc. Se dangh hnangv nor nor mbuo se dangh oc, ninh mbuo try to rationalize, ninh mbuo try to nduov ninh mbuo ganh nyei hnyouv gorngv, o, naaiv se horpc nyei, naaiv se seix nyei, naaiv se zuqc nyei nyei wuov oc. Liuz ninh se hnangv nor. Weic zuqc naaiv siev maengc zipv naaiv, hnangv mbuo dauh dauh mienh, mbuo maaih zuqc buatc zoux dorngc nyei, duqv norm hoc fih hnangv zoux dorngc nyei. Mv baac ih zanc naaiv mbuo taux wuov zanc mv fih hnangv. Weic zuqc wuov zanc ziangh hoc mbuo zuqc longc saeng-kuv haaix dorh mingh div mbuo nyei zuiz oc. Mv baac ih zanc naaiv Ziouv Yesu ninh longc ninh nyei maengc div mbuo nyei zuiz nzengc mi'aqv, tengx mbuo maaic nduqc mbuo nyei zuiz nzengc mi'aqv. Liuz mbuo se dangh mv zuqc dorh saeng-kuv mingh ziec Tin-Hungh, zuqc daix saeng-kuv mingh oc, dorh saeng-kuv nyei maengc mingh oc. Mbuo mv zuqc hnangv nor. Ih zanc naaiv hnangv nor mbuo dauh dauh mienh, mbuo zoux dorngc zuiz fai ni? Mbuo maaih zoux dorngc zuqc hnyouv fai ni? Mbuo haaix zanc yaac jangx jienv mbuo hnyouv, mbuo ganh daux gaux tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz hnangv. Ndongc naaiv hnangv ziangx mi'aqv. Mbuo mv zuqc gorngv zuqc maaih mienh tengx mbuo daux gaux guangc mbuo nyei zuiz. Oix zuqc maaih fin-saeng tengx mbuo daux gaux fai jiu-baang bieiv tengx mbuo daux gaux fai jiu-baang doic tengx mbuo daux gaux fai, mbuo mv zuqc maaih hnangv nor. Mv baac mbuo ninh mbuo tengx mbuo daux gaux se longx nyei lorqc. Mv baac gauh สำคัญ gauh jienv jiex nor, mbuo ganh haih duqv mi'aqv. Mbuo ganh haih mingh taux Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien daux gaux tov ninh guangc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Mbuo mv zuqc longc hnyouv dauh oc. Ninh mbuo mingh naaic, norm dorngx naaiv mingh siev maengc zipv naaiv, dorh jienv wuov saeng-kuv mingh taux wuov naaic, maaih deix, mv deix janx naaiv ninh mbuo zeiz gorngv oc, ninh mbuo zeiz gorngv aqv, gorngv naaiv meih nyei saeng-kuv naaic mv yaauc mv horpc, gox haic fai ni, m'zing mv yaauc fai ni, oc, biei mv yaauc fai ni, mv perfect oc, mv puix duqv siec bun Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor nduov ninh mbuo daaih hnangv ninh mbuo daaih zuqc maaiz saeng-kuv oc, ninh mbuo zoux jauv naaiv ninh mbuo mangc jienv mienh ngaatc, mangc jienv mienh zoux, zoux duqv saeng-eix ninh mbuo duqv nyaanh nyei oc. Gengh saeng-eix yaac duqv longx oc. Zoux saeng-eix mienh gengh duqv nyaanh oc, duqv zinh nyaanh camv oc. Liuz hnangv naaiv nor naaiv ninh mbuo bun taux dongh za'gengh maaih hnyouv zaangc Tin-Hungh nyei mienh mv deix, za'gengh maaih hnyouv oix mingh tov Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz mv deix, za'gengh maaih hnyouv gorngv zipv Ziouv benx ninh mbuo Ziouv mv deix naaiv, mingh taux naaiv, mingh taux norm dorngx, buatc mienh zoux nzoih saeng-eix nzengc, zungv jangx mingh nziaauc nyei dorngx nor, zoux gorngv maiv maaih ความหมาย, maiv hnyouv leiz aqv. Zoux bun ninh mbuo zungv maiv lamh kaux fai maiv lamh hnamv oc. Zungv bun ninh mbuo taux gorngv ninh mbuo mbenc jienv ninh mbuo hnyouv mingh ceng Tin-Hungh aqv, mbenc jienv ninh mbuo hnyouv mingh baaix Tin-Hungh aqv oc. Mv baac ninh mbuo mingh taux naaiv bun ninh mbuo nyei hnyouv maiv njien-youh hnyouv oc, maiv baengh orn nyei hnyouv mingh ceng ninh mbuo Tin-Hungh, mingh baaix ninh mbuo Tin-Hungh. Weic zuqc mv deix janx oc, mv deix gorngv ninh mbuo gorngv zoux bieiv gox jiu-baang mienh mv deix nor, ninh mbuo zoux lunc norm dorngx mingh oc, bun mienh zoux lunc naaic mingh, bun mienh horpc zuqc daaih taux norm dorngx naaic bun ninh mbuo duqv ceng duqv baaix Tin-Hungh nyei dorngx, bun ninh mbuo duqv guangc ninh mbuo, Tin-Hungh duqv guangc ninh mbuo zuiz nyei dorngx, mv baac zoux bun ninh mbuo zungv maiv lamh kaux, maiv lamh hnamv oc, maiv lamh hnamv, bun ninh mbuo zungv maiv dorngx, jangx maiv dorngx zueiz nyei ceng Tin-Hungh, maiv dorngx daaih baaix Tin-Hungh oc. Horpc zuqc norm dorngx naaiv Tin-Hungh zeix daaih bun ninh mbuo, ceix daaih bun ninh mbuo longc norm dorngx daaih ceng Tin-Hungh, baaix Tin-Hungh nyei dorngx, mv baac zoux bun ninh mbuo zungv maiv lamh mangc, maiv lamh kaux nyei oc. So mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu, okay, ninh qiex jiez nyei. Ninh qiex jiez weic zuqc mv deix mienh oc, mv deix mienh zoux daaih weic ninh mbuo ganh, zoux daaih weic ninh mbuo ganh, zoux daaih weic ninh mbuo ganh duqv longx, okay, zoux ninh mbuo ganh duqv longx. Mv gunv ninh mbuo maaic saeng-kuv fai ni, mv gunv ninh mbuo tiuv nyaanh fai ni, ninh mbuo duqv ninh mbuo ganh longx, ninh mbuo gunv duqv butv-zoih oc. Jiu-baang yaac fih hnangv nyei oc, jiu-baang fih hnangv nyei. Dongh mv deix religious leader nor, ninh mbuo zoux bieiv mv deix naaiv, ninh mbuo hnamv jienv ninh mbuo daaih caux zoux leiz-baaix fai daaih jiu-baang, ninh mbuo se daaih lorz mengh fai oc, lorz guanh fai oc, daaih duqv ninh mbuo ganh duqv longx nyungc, bun ninh mbuo maaih mengh dauh nyungc oc. So hnangv naaiv nor ninh mbuo se mv gunv taux, okay, mv gunv taux, mv gunv taux, mv mangc taux. Gorngv ninh mbuo gorngv, ov, daaih mbuo gorngv aqv, mienh yaac mv horpc ninh mbuo hnyouv aqv oc, mv horpc ninh hnyouv fai ni, mv horpc duqv ninh mbuo, ninh mbuo zuqc qiex jiez fai ni oc. Bun ninh mbuo daaih mv haih, maiv hnyouv mueiz oc, daaih zeiz sueih binc mienh nor oc, sueih binc mienh zoux, mbuo daaih duqv jienv mingh hnangv nyei oc. Hnangv naaiv nor, zoux daaih mv horpc zuqc nyei jauv, mv benx nyei jauv, daaih bun naaiv taux naaiv mbuo nyei jiu-baang, bun taux ninh mbuo temple naaiv, ninh mbuo fu-sux Ziouv Tin-Hungh nyei dorngx naaiv. Gorngv ninh mbuo mangc piex oc, mockery, mangc piex zoux doqc oc, mangc piex, mangc piex Tin-Hungh, mbuo zaangc Tin-Hungh nyei dorngx, mangc piex Ziouv Tin-Hungh nyei jiu-baang, mangc piex haaix dauh? Mangc piex Ziouv Tin-Hungh ganh naaiv. Ninh mbuo zoux deix jauv, ninh mbuo duqv zoux daaih horpc nyei fai mv horpc. Ninh mbuo horpc zuqc ninh mbuo zoux bieiv deix, ninh mbuo dorh jienv mienh fioux longx jiu-baang, liuc leiz longx jiu-baang, bun mienh daaih taux longc daaih ceng Tin-Hungh nyei dorngx oc. Mv baac ninh mbuo mv zeiz hnangv nor, ninh mbuo mv zeiz hnangv nor, ninh mbuo mv zeiz hnangv nor mi'aqv. Weic zuqc ninh mbuo ei ninh mbuo ganh nyei baamh gen nyei hnyouv, ei baamh mienh nyei hnyouv, ninh mbuo puix baamh mienh nyei fiem-fingx, puix baamh mienh nyei hnyouv, liuz zoux daaih bun ninh mbuo nyei dorngx mv benx ceng Tin-Hungh nyei dorngx mi'aqv. Mv benx wuov bun mienh maaih lamh kaux nyei dorngx mi'aqv. Mv benx bun mienh daaih taux naaiv jiu-baang, mingh taux jiu-baang, ninh mbuo maaih nyei ปัญหา yiem ninh mbuo hnyouv fai? Ninh mbuo maaih haaix nyungc kuonx ninh mbuo yiem ninh mbuo hnyouv fai? Ninh mbuo maaih haaix nyungc dorngx yiem ninh mbuo hnyouv fai? Ninh mbuo dorh jienv daaih taux naaiv jiu-baang naaiv, tov Tin-Hungh guangc bun ninh mbuo naaiv, mv benx norm dorngx bun ninh mbuo mi'aqv. Mv benx norm dorngx bun ninh mbuo, maiv lamh kaux mi'aqv, zoux bun ninh mbuo maiv lamh kaux, maiv lamh hnamv mi'aqv. Hnangv gorngv nor, so mbuo nyei church yaac fih hnangv nyei oc. Mbuo nyei church naaiv, zanc mbuo jiu-baang naaiv, mbuo dauh dauh yaac fih hnangv nyei. Mbuo daaih taux naaiv jiu-baang, mbuo oix maaih naaiv jiu-baang benx mbuo lamh kaux nyei dorngx. Mbuo yaac maaih fih hnangv nyei. Yietc norm อาทิตย์ jiex norm อาทิตย์, maaih deix baav ziangh hoc mbuo zungv zuov mv taux norm อาทิตย์ naaiv, norm leiz-baaix hnoi naaiv, daaih taux naaiv daaih ceng mbuo Tin-Hungh, daaih taux naaiv daaih baaix mbuo Tin-Hungh, daaih taux naaiv daaih zorqv jienv mbuo nyei hnyouv nzauh, mbuo nyei kuonx hnyouv, yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hnyouv naaiv, kuonx taux mbuo nyei sienx fim naaiv. Mbuo daaih taux naaiv daaih yiem mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien, dorh mingh an mienh Ziouv Zaangc Diex, Ziouv Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien, tov ninh oc, tov ninh tengx mbuo mbenc, tov ninh guangc bun mbuo, tov ninh bun mbuo dongh mbuo qiemx zuqc nyei oc. Mbuo norm-norm Sunday mbuo mbenc ziangx hnangv nor, mbuo mv zeiz gorngv ih hnyangx ih hnyangx daaih mbenc daaih taux naaiv daaih hnangv nor mv baac oc. Mv baac maaih ziangh hoc, maaih ziangh hoc mbuo yaac zuqc hiuv duqv gorngv mbuo zuqc fioux oc, zuqc fioux mbuo jiu-baang, oix zuqc mbenc mbuo jiu-baang. Mbuo mv haih bun mbuo nyei jiu-baang haih maaih zoux bun dongh norm dorngx, mbuo jiu-baang norm dorngx naaiv, dongh bun mienh maaih lamh kaux dorngx naaiv, bun mienh maiv lamh kaux naaic mbuo mv maaih. Dongh haaix nyungc dongh nqaeqv jienv oc, zoux jienv bun mienh ninh mbuo maiv lamh hnamv naaiv, mbuo jiu-baang mienh mbuo zuqc zorc, mbuo zuqc fioux mbuo jiu-baang. Yiem naaiv mingh wuov douh oc, weic zuqc ih hnyangx naaiv bieqc siang-hnyangx, jiex daaih nyei ziangh hoc mbuo buangh zuqc nyei jauv camv, maaih camv nyungc jauv camv, baeng mbuo zoux mbuo, mbuo gamh nziex mbuo hnamv mv tong, camv mv zaaix mv baac hnangv naaiv se mbuo gorngv nor, mbuo mangc dingc Ziouv Yesu, mbuo mangc jienv Ziouv Yesu, mangc dingc ninh hnangv. Mbuo horpc zuqc zoux nyei mbuo zoux jienv mingh, mbuo zuqc fioux jienv mbuo jiu-baang mingh oc. Mbuo mv dungx bun baamh gen nyei fiem-fingx baeng zuqc mbuo nyei oc, baeng zuqc mbuo sienx fim. Mbuo mv dungx bun baamh gen nyei eix baeng zuqc mbuo nyei go oc, mbuo nyei go mbuo zuqc fu-sux Tin-Hungh naaiv. Mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh zoux jienv mingh. Aqc nyei oc, aqc nyei. Mv baac mbuo kaux Tin-Hungh mv aqc. Mbuo zoux horpc Tin-Hungh mv aqc oc, bun ninh nyei dorngx haih duqv hlo, haih duqv njang-laangc jienv mingh. Ziouv Yesu oc, Ziouv Yesu ninh mingh taux norm dorngx, mingh taux naaiv, mingh taux naaiv baaix Tin-Hungh nyei dorngx naaiv, mingh taux norm biauv naaiv, mingh taux norm jiu-baang naaiv. Ninh mingh naaic zoux haaix nyungc, maiv buatc ninh zoux haaix nyungc. Ninh zorqv zunc nqoi deix saeng-kuv nzengc mingh, zunc nqoi deix tiuv nyaanh nyei mienh nzengc mingh, zunc nqoi zoux dangx bun Tin-Hungh nyei baaix dorngx, baaix Tin-Hungh nyei dorngx naaiv mv zeiz nzengc naaiv. Ninh zunc cuotv nzengc mingh. Zunc cuotv nzengc zoux haaix nyungc? Ninh zoux bun ceng ninh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ceng ninh tin-dorngh Diex dauh nyei dorngx naaiv, bun ninh mbuo benx cing-nzengc nyei dorngx daaih, horpc zuqc ceng Tin-Hungh nyei dorngx. Ninh oix buatc hnangv nor. So ninh njiec daaih, ninh mingh taux naaic, ninh koi tong jauv. Ninh koi tong jauv, ninh mbenc ziangx yietc norm dorngx, duqv mienh zoux daaih mv horpc, gengh benx cing-nzengc nyei dorngx, puix duqv fu-sux ninh, puix duqv fu-sux ninh Die nyei dorngx oc. Ziouv Yesu nyei hnamv yaac fih hnangv nyei. Ih zanc caux mbuo naaiv First Mienh Church naaiv, ninh yaac mv oix bun mbuo jiu-baang maaih la'nyauv buangv nzengc, maaih mv horpc zuqc yiem nyei, bieqc daaih yiem jiu-baang oc, yiem jienv jiu-baang, zoux deix jiu-baang oc la'nyauv nzengc, zoux jiu-baang lunc nzengc, zoux jiu-baang maiv lamh kaux nzengc. Ninh mv oix bun mbuo First Mienh Church cuotv daaih hnangv nor, hnangv nor hnoi nor. Weic zuqc norm dorngx naaiv ninh mbenc daaih bun mbuo, ninh mbenc daaih bun mbuo dauh dauh zungv mbuo zoux jienv naaiv. Mv gunv mbuo zoqc nyei, nda'haaix nyei zoqc, mv baac ninh buatc taux mbuo nyei hnamv, buatc taux mbuo sienx fim bun ninh mi'aqv. Oc, buatc taux mbuo nyei sienx fim bun ninh mi'aqv. Mbuo ndongc naaiv zoqc, mbuo ndongc naaiv hnamv ninh, mbuo ndongc naaiv fu-sux ninh. Mv baac mbuo daaih zoux duqv mingh oc, mbuo zoux duqv mingh, mbuo mbenc daaih hnangv nor. Mbuo mv dungx bun haaix nyungc oc, bun haaix nyungc daaih zoux taux norm dorngx, daaih bun mbuo mv haih duqv taux naaiv daaih maaih njien-youh hnyouv nyei yiem naaiv fu-sux Tin-Hungh. Mv dungx bun maaih haaix nyungc daaih taux norm dorngx bieqc daaih taux naaiv mbuo nyei jiu-baang naaiv, bun mbuo duqv taux naaiv, bun mbuo maaih zuqc nzingc hnyouv nyei baaux nzung ceng mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Mv dungx bun haaix nyungc bieqc taux norm dorngx jiu-baang naaiv, zoux bun mbuo sienx fim mau, zoux bun mbuo a'leih mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh gong, zoux bun mbuo mau mv oix zoux ninh nyei gong. Mbuo mv bun mv deix jauv haih bieqc taux mbuo jiu-baang, mv bun haih bieqc taux ninh dorngx. Mv deix jauv naaiv Tin-Hungh yaac maiv longc bieqc taux ninh nyei biauv, weic zuqc mbuo buatc naaic mi'aqv. Dongh haaix nyungc zoux bun ninh nyei mienh, zoux bun ninh nyei baeqc fingx maiv lamh hnamv maiv lamh kaux, zoux bun ninh nyei baeqc fingx mbenc jienv ninh mbuo nyei hnyouv, mbenc jienv ninh mbuo maengc, yiem go nyei oc, daaih taux ninh nyei dorngx, ceng baaix ninh Zaangc Diex oc, zoux bun ninh mbuo ndortv hnyouv, zoux bun ninh mbuo maiv dorngx baaix, maiv dorngx yiem baaix Tin-Hungh, maiv lamh kaux oc, hnyouv lunc hnyouv huaang naaiv. Tin-Hungh maiv oix deix jauv. Tin-Hungh mv a'hneiv deix jauv oc bun mbuo. Hnangv naaiv Tin-Hungh mbenc ziangx norm dorngx mbuo mi'aqv. Mbuo se zoux bieiv yiem naaiv jiu-baang mienh. Mbuo se zoux ninh gong-mienh nyei naaiv jiu-baang mienh, dongh norm jiu-baang mienh naaiv. Mbuo maiv dungx benx hnangv deix religious leader naaiv oc, hnangv mv zanc mv deix zoux jiu-baang bieiv mienh deix naaiv, hnangv naaiv nor bun haih maaih haaix nyungc haih lunc nyei jauv haih bieqc taux mbuo jiu-baang. Mbuo mv dungx bun deix jauv daaih bieqc oc. Hnangv naaiv nor mbuo mv haih bun mv deix jauv cuotv, mv haih bun mv deix jauv cuotv naaiv, maaih nyungc mbuo haih oc, haih tengx jienv mbuo hnangv. Mbuo zuqc bun Ziouv Yesu yiem jienv mbuo nyei jiu-baang gu'nyuoz, ninh gunv jienv mbuo jiu-baang gu'nyuoz hnangv. Gorngv mbuo bun Zaangc Diex Ziouv Yesu gunv mbuo jiu-baang, bun ninh yiem jienv mbuo jiu-baang gu'nyuoz hnangv, mbuo dauh dauh nyei hnyouv, mbuo za'gengh hnamv Tin-Hungh, mbuo za'gengh oix fu-sux Tin-Hungh. Mv gunv haaix nyungc ndongc nyei zoux daaih bun mbuo yiem baamh gen nyei hnyouv, yiem baamh gen nyei m'zing mangc zungv zoux bun mbuo mau gau oc, zoux bun mbuo mv maaih qaqv gau. Mv baac mbuo zoux duqv mingh, mbuo mangc dingc Ziouv Yesu. Gorngv mbuo yaac tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, mv norm dorngx se meih nyei dorngx oc, meih nyei jiu-baang oc, meih nyei temple oc, meih nyei cing-nzengc dorngx oc, meih nyei dorngx bun zueiz jienv naaiv bun yie mbuo baaix ceng meih nyei dorngx oc. Mbuo Zaangc Diex za'gengh zueiz jienv naaiv bun mbuo ceng ninh, bun mbuo baaix ninh, ninh mbenc ziangx naaiv cing-nzengc nyei dorngx bun mbuo. Ziouv Tin-Hungh yiem jienv naaiv jiu-baang zueiz jienv naaiv, ninh mv haih bun haaix nyungc oc, mv yaac jauv haih bieqc taux mbuo jiu-baang. Ninh mv bun haaix nyungc gorngv maiv lamh kaux, bun mienh mv haih duqv zipv ninh nyei hnamv. Ninh hnyangx bieqc taux naaiv, mbuo gorngv zuqc fioux mbuo jiu-baang, cleansing mbuo nyei temple naaiv, dongh mbuo nyei norm jiu-baang aqv. Yiem naaiv mienh wuov doqc oc, mbuo mv maaih gorngv haih bun mbuo nyei jiu-baang haih maaih hnyouv namx fai ni, haih maaih hnyouv lunc fai ni, haih maaih mv wuonv fai ni oc, haih maaih maiv lamh kaux dorngc fai ni. Yiem naaiv mienh wuov doqc, mbuo norm jiu-baang mv haih maaih mv deix jauv haih cuotv oc. Mbuo zuqc dingc hnyouv mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Mbuo yaac zuqc dingc hnyouv mbuo jiu-baang. Mbuo yaac zuqc bungx hnyouv mbuo Tin-Hungh. Mbuo yaac zuqc bungx hnyouv mbuo jiu-baang. Mbuo yaac za'gengh fu-sux mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ninh mbenc ziangx norm dorngx bun mbuo. Mbuo mv zuqc gamh nziex yaac mv zuqc mau. Oc, mbuo zoux duqv horpc mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh hnyouv nyei ceix fuqv bun jienv mbuo mingh hnangv oc. Mv dungx bun haaix nyungc daaih. Jiex daaih nyei jauv mbuo la'nyauv, maaih camv nyungc jauv la'nyauv taux mbuo nyei jiu-baang, la'nyauv taux mbuo nyei maengc, la'nyauv taux mbuo nyei sienx fim, zoux bun mv maaih qaqv oc, zoux bun mv oix yangh, mv oix fu-sux ninh nyei gong mv baac bun daaih mbuo hnamv mangc gaax oc. Mbuo yiem norm dorngx bieqc naaiv daaih zoux leiz-baaix mbuo mv gaengh bieqc lauh. เดือน 4 oc, เดือน 4 mbuo gaengh bieqc norm dorngx daaih zoux leiz-baaix hnangv. Bun daaih nor mbuo gaengh bieqc naaiv juqv hlaax nyeic hnangv oc, za'gengh lunx haic. Jiex daaih jauv se mbuo yiem wuov, mbuo bieqc norm dorngx mbuo zoux leiz-baaix, 2006, July, June, January 24th oc, zungv gaengh duqv i hnyangx. Mbuo fungx daaih naaiv zungv gaengh duqv i hnyangx. Mbuo gaengh duqv i hnyangx yiem norm dorngx. Mv baac mbuo zoux nyei jauv oc, mbuo zoux jauv za'gengh kouv, mbuo zoux nyei gong za'gengh kouv. Weic zuqc hnyouv, weic zuqc mbuo duqv norm dorngx, mbuo laengz zingh Tin-Hungh ninh mbenc ziangx norm dorngx. Mbuo zungv zoux mienh hnamv naaiv gorngv mbuo zoux mv cuotv, mbuo yaac zoux taux cuotv daaih. Mbuo zoux duqv cuotv daaih, mbuo mv haih bun norm dorngx. Tin-Hungh mbenc nyei cing-nzengc bun mbuo dorngx aqv. Mbuo mv haih bun haih lunc, mbuo mv haih bun mv yaac jaav bun mienh. Mv gunv haaix dauh mienh baac, mbuo maaih guest fai ni, caux mbuo zoux leiz-baaix fai ni, ninh mbuo daaih taux naaiv mv haih bun ninh maaih feeling gorngv ninh mbuo mv lamh kaux, mbuo mv haih bun cuotv norm dorngx. Mbuo mv haih bun mbuo guest mienh caux mbuo zoux leiz-baaix, bun ninh mbuo daaih taux naaiv, maiv, hnamv wuonv nyei dorngx fai ni, hnamv maiv lamh kaux nyei dorngx fai ni, mbuo mv haih bun ninh mbuo bieqc hnyouv taux norm dorngx, haih bun norm dorngx mv nyungc ga'naaiv hnamv yiem taux ninh mbuo nyei hnyouv, yiem taux ninh mbuo sienx fim. Mbuo norm dorngx Tin-Hungh mv zeiz mbenc bun mbuo nongc daaih bun mienh maiv lamh kaux daaih bun mbuo, bun ninh mbuo daaih taux naaiv, haaix jangx ninh mbuo mv haih duqv nongc norm dorngx daaih ceng Tin-Hungh. Naaiv norm dorngx naaiv mv zeiz dongh naaiv. Tin-Hungh nyei mauv mv zeiz dongh naaiv.